Kalau suruh sangko ate anjong abi ubi jo abui jagung abi gigi KTP muncuang KTP muncuang dimala dimanyo abi gigi KTP muncung. Apa gunanya abu raja di ate lima indah inyo kama bu ada ke laki orang pamale orang lah pamale dimala dimanyo ada ke laki orang pamale. Apa gunanya kanyang piran taji dima indah inyo kapan yang awak ranca indah balaki indah lah balaki ragu dan dinyo awak ranca indah balaki. Apa gunanya mato untuk mencaliak kau dapet balaki bocah caliak padusi mato tabaliak mato lah tabaliak dimanyo kini ragu dan dinyo apa gunanya hidung tengah ke bawah kok dapet balaki bingung ayah aki disangko soda nyo sangko soda dimala dimanyo ayah aki disangko soda. Apa gunanya muncung pengunyah nasi di agi dendeng makan dak taruang dek gigi gae Allah adi oi Allah adi dimanyo kini ragu dan dinyo apa gunanya dagu awan tagam tuang kok dapet balaki gapu adik kain laki go kabuang dimanyo kini ragu dan dinyo apa gunanya bahu sandang menyandang apa jumu nana tatuju na balaki nyo tukang dendang oi tukang dendang ragu dan dinyo onde oi